Хүндэтэ оюутад, сайн байна. Мүнөөдэр бидэ хүдөө ажахын географи ба дэлхэйн зониие эдеэ хоолоор хангаха талаар асуудал гэжэ энэ лекцидэ бидэ харахa байна. Ородоор хэлэхэдэ, значит, юм болоно, глобальные продовольственные проблемы и географические науки имеется в виду. Поэтому, так, конечно, эта тема всех касается. Так, кто мне передвигал? Хүдөө ажахын, вот, хүдөө ажахын географи гээшэмнай, энэ вот ехэнхинь эдеэ хоолоор бүхы газар дэлхэй зон хайшан гэжэ хүртэдэг бэ гэһэн мэтэ асуудалнуудые гаргадаг, харадаг, үзэдэг байна. Ямар аргаар өөрынгөө хоол олоноб гэжэ харуулна. Тиигээд мүнөө сагта манай гүрэн мүнөө һайн байнабди, үбдэжэ, ядажа ябаһан зон, ну, ехэнхинь тэрэ айл заримдаа байдаг, могойр байдаг, архи уудаг айлнууд үгытэй байжа болоо, үхибүүдынь даа, заримдаа һургуулида ерэдэг. Ну, ехэнхинь арад зомнай яһала садхалан, ехээр үбдэжэ байһан зон хомор. А мүнөө сагта харахадамнай, бүхы дэлхэй харахадамнай, 20% зон үбдэжэ, или голодает, голод, 20% болоно, 20% голодающих гэнэбди. И үгы хадаа муу хоолтой гэжэ нэрлэдэгбди. Манай гүрэн хадаа үбдэжэ байһан, вот, үбсэхэлэн зон үгы гэхэдэмнай, вот, буруугаар эдеэлдэг зон олон гэжэ мэдэнэбди. Юундэб гэхэдэ, мүнгэниинь баһа дутаад, мүнгэниинь дутаад, дэн хүнгэн юумэ магазинһаа абахадаа, хүнгэн юумэмнай, эдеэ хоолоймнай качествонь баһа муу байна ха юм даа. Вот. Тиигээд заримдаа баян гүрэндэ муу хоолтой бэшэ, үлүү хоолтой зон ехэ олон боложо байдаг. Тиихэдээ ехэ бүдүүрээд, хайшан гээд нарин болохомнай гэжэ, жиросжигатель гэдэг, тэрэ жир үгы болохын түлөө олон мянган, 3000, 500 мянгадай би коробкануудые харааб, тэрэниие абаад эдидэг болоно. Эдеэндээ мүнгөө гаргана, үшөө тэрэ жиросжигатель гээшэдэ гаргадаг тоже. Тэрэмнай баһа буруу эдеэлээ гэжэ нэрэтэй. Муу хоолтой зон манай гүрэндэ яһала бии гэжэ һананаб. Һүүлшын жэлнүүдтэ, һүүлшын даже һарануудта магазиндамнай юумэ үнэтэй болоно, тиихэдэнь хүнгэн юумэ абахаяа оролдодог байна. Но танай гээд мүнөө сагта хамаагүй шэнги муугаар эдеэлжэтнай, һүүлдэ наһатай болоходотнай, айл болоходотнай баһа наһаалта боложо болохо. Тиимэһээ һайнаар эдеэ хоолоо хараха ёһотой бшуу даа гэжэ танда, залуу зондо, мин хэлэхэ байнаб. Энэ бүхы дэлхэйн хүдөө ажалай карта байна. Карта дээрэ харуулна, хүдөө ажахы гээшэмнай ехэ ондоо байдаг гэжэ. Эндэ би танда юун гэжэ хэлэхэ һанаатайб. Этнологи гэжэ Лев Гумилёв гэжэ ехэ олон зон уншадаг ном бии болоһон. Заримтнай уншажа болоһон байна. Лев Гумилёв хадаа манай ород гүрэнэй эрдэмтэн. Зарим зон мүнөөшье буруу юумэ хэлэнэ гэжэ хэлэдэг. Зарим ехэ олон зон номыень уншаад, зүб бэшэһэн байдаг гэдэг. Та Гумилёв Лев гээд уншаагүй хүн бэшээд олоходотнай болохо. Ехэ олон монгол зон тухай бэшэһэн, тюрк зонууд соо бэшэһэн, и буряад зон соо нэгэ заа номууд соо бии. Урдань хайшан гэжэ байгааб, хайшан гэжэ арад зон болоһон гэжэ. Тиихэдээ тэрэ Гумилёвой теори харахадамнай, ехэнхинь юун гээд, есть у него, значит, понятие кормящий ландшафт гээд. Арад зон бүхэн өөрын кормящий ландшафт, то есть ландшафта, тэрэ ландшафтһаа эдеэ хоолоо абадаг гэһэн ландшафт байдаг байна. Арад зоной, мүнөө газар дэлхэй дээрэмнай 2000-һаа үлүү арад зон бии, арад зон бии болоһон хойшо өөрынгөө нэгэ ландшафт. Вот газар дэлхэй дээрэмнай элдэб үнгын ландшафт, тиихэдээ элдэб үнгын арад зон гэжэ хэлэхэдэ болоно. Но мүнөө сагта хүн иишэ тиишээ ондоо гүрэндэ нүүнэ, ябана, Тиигээшье хадаа энэ түрэл, түрүүшэ угын, да, угын ямар ландшафт бии болоһон, тэрэнь дуратай байдаг. Юугээр мэдэхэб гэхэдэ, ямар эдеэндэ дуратайб гэдэг. Манай буряад зон мэдэгдэнэ, монгол зон мяха гээд лэ ябаха. Ород зондо, бүхы Россида «хлеб всему голова» гэнэбди. «Хлеб всему голова» гэхэдэ юун бэ, значит, зерновое хозяйство, да, получается, хлеб, талха гээ ехэ ургадаг. Вот тиигэжэ байгаад арад бүхэндэ өөрын географи. Тэрэмнай тиигээд энэ географи болоно. Географи гэхэдэ, вот бидэ энээниие хуу энэ экваторай хажууда ямар бэ, да, туда, там есть, что тропики хаана байна. И бидэ дотор умеренный пояс, манай байдаг газар хайшан гээд юугээр эдеэлнэ гэжэ харуулна. И энээниие вот энэ манай географи, хүдөөшүүхэн географи үзэдэг. Энэ карта дээрэ тоже бүхы дэлхэйе харуулна, хэдышни, то есть производство сельскохозяйственной продукции на душу населения. Хэды гэжэ хүдөө ажахын эдеэ хоол хэдышни гаргана. Энэ харахадатнай энэ эгээ ехээр. Эгээ ехээр, ещё энэ ногоон эгээ багаар эдеэ хоолтой зон болоно. Но иигээд хуу бултадаа мэдэнэ, заа, мэдэхэ зон, вот энэ баян Канада, Соединённые Штаты Америки, харахадатнай Бразилия, Австралия, ну, Большая семёрка гээд хэлэдэгбди, да. Тэрэ гүрэн эгээ ехээр, ганса заримдаа манай номуудые үзэхэдэ һанажа болохо, баян гүрэн хадаа техникээр баян, шуу юм ба, хубсаһа юумэ һайнаар гаргадаг гэжэ, да, эдеэ хоол тухай багаар бэшэдэг. Тэдэ баян гүрэнтнай ганса географи даже энэ хүдөө ажахы үзэхэдэ, үгытэй зон ганса хүдөө ажахытай. А баян гүрэд ганса тэрэ промышленностьтой гэжэ һанахаар байдаг. Энэ карта дээрэ харуулна. Энэ баян гүрэнтнай эдеэ хоолоошье баян. Эгээн түрүүн Америка, Соединённые Штаты Америка ошоһон зон эгээ гайхадаг. Котлеты гээд абаха гэхэдэ, котлетышье бүхы табаг шэнги ехэнүүд байдаг гэдэг. Эндэ хүн зон соо Америка ошоһон хүн бии гү? Но мүнөө ошоһон зон олон, ошоһон хүндэ һурахадатнай тэрэ нормань ехэ байна. Котлет юумэн ехэ. Манай заахан котлет манай столовойдо байха. Тэрэнээ эхилээд, но тиимэ ехээр һайнаар эдихэдээ, тиигээд яагаар нүгөө баһа проблематай болоно. Бүдүүн ехэ болоно, да. Тэрэнээ хайшан гээд нарин болохо юм даа. Так что газар дэлхэй дээрэ хүн зондоо ходо өөрын хүшэр юумэ байдаг ха юм даа. Тиигээд саашань хадаа. Но тэгээд энээниие буряад боложо ябаагүй. Не успела, короче. В общем, бүхы дэлхэй дээрэ миллиардһаа үлүү зон, значит, хүдөө ажахыда ажалладаг байна. Үсөөн боложо байдаг. Үсөөн боложо байдаг. Это, вот, юундэ, например, Великобритани баян гүрэн абахадамнай, 7-8 процент зониинь хүдөө ажахыда хүдэлөөд, бүхы гүрэндөө яһала һайнаар хэжэдэг, ещё экспортдо эльгээдэг байдаг. Тиихэдэ мүнөө һүүлшын жэлдэ манай эндэ хүдөө ажахы хуу город ерэнэ гэжэ манай Буряадта, Монголдо ехэ проблема байдаг. Но тэрэтнай дэн тиимэ бэлэн бэшэ, удаан үзэхэ хэрэгтэй. Тэрээн тухай лекци гээд хуушан даа, саг үлээхэб, зугаалхаб. Тиихэдэ мүнөөшье хэдышье баян Америкадашье хүдөө ажахыда хүн зон байдаг. Но хүн зон байхадаа ехэнхинь фермернүүд, фермернүүд Америка, США абахадамнай өөрын газартай, тиигээд ехэ баян, гэртэнь техника, ноутбук, юун, интернет юумэд хуу байна ха юм. Тиихэдэ нүгөө городто байдаг зонһоо ехээр дутадаггүй. Харгынуудынь һайн хадаа, автомобильнуудынь һайн, хэрэгтэй сагтаа ерээд ябаха болохо. Поэтому фермерэй үхибүүд гээшэмнай тоже хүнһөө нэгэшье дутангүй, бүри бардам, баян хүбүүд тоже байдаг. Тиигээр тэрээгүүрээ манай хүдөө ажахы, ну, пока үгы даа, пока за дутанабди. Но байн байн, хэдышье холын тосхондо байгаа даа, мүнөө энэ техника байна, нэгэшье дутангүй, үзэхэ юумэ үзээд, хубсалха, модноор телевизор хараад, юу хараад, интернет хараад хубсалжашье болохо, нэгэшье дутахаа болиһон байна. Ну, тэрэ мэтэ юумэ олон хэлэжэ болохо, тэрэ мэтын тухай мүнөө үлэһэн сагаа заа зугаалхабди. Ну, эндэ юу харуулха һанаабди гэхэдэ, ну, вот энэ доля занятых. Энэ таблица ехэнхинь харуулха һанааб. Америкада 3%. 3%-нь хүдөө ажахыда хүдэлөөд, тэрэ өөрынгөө гүүрэн тиимэ баян садхалан болгоно. Үшөө Америка экспорттой эдеэ хоол эльгээдэг байна. Тиихэдэ юундэ тиинэ гээшэб гэжэ мүнөө заа болоод ойлгохобди даа. Мүнөө энэ 14 гэнэ, за, багахаш гэхэдэ байжа болохо. Польшада 25, Хитадта 60%-нь, мүнөө за бага боложо байна. И Танзания гэжэ Африкада 85% хүниие хүдөө ажахы. Поэтому мүнөө сагта, манай сагта хүдөө ажахы гээд нэгэ манай гүрэндэ ехэ һонин нэгэ юм гээд хэлэдэг. Холо Москва, Ленинград ошоһон хүндэ, хооһоо ерэһэн, Сибирьһээ ерэһэн хүниие валенок гээд баһажа болохо даа, деревенщина гэхэ, тэрэ мэтэ юм. Но энэ гүрэнүүдтэ тиимэ юумэ бии, ородойшье хадаа, городойшье, тосхонойшье хадаа адлишуул боложо байдаг гэжэ хэлэдэг. Так. Мүнөө сагта хайшан гээд, ну, юундэ тиимэ ондоо байнаб гэжэ асуудалда энэ лекцидэ харюусаха һанаатайбди. Мүнөө сагта миин хүдөө ажахы гээд хэлэдэггүйбди. Министерство манай Бурятада, Россида Министерство сельского хозяйства и АПК гээд хэлэжэ байна. Тиигээд мүнөөнэй хүдөө ажахы энэ аграрно-промышленный комплекс болоно. Вот, энэ АПК. Вот, именно АПК гээшэ болоо. АПК гээшэмнай миин хүдөө, урданай хүдөө ажахы юугээр ондоо гэхэдэ, гурбан хуби зураатай байна. Вот энэ урданай өөрөө хүдөө ажахы, вот, энэ нэгэдэхи бии, и энэ гурбадахи. Саашаа зурагта харагты байха. Вот, энэ сельское хозяйство гэхэдэ, мүнөө гурбан звенотой болоно гэжэ хэлэв. Нэгэ, хоёр звено байхагүй. Тиигээд, ну, мэдэгдэнэ, животноводство, растениеводство гээд, вот энээнгүй мүнөө только Африкын гүрэнүүдтэ байжа болохо. Үгы хадаа Юго-Восточная Азида заримдаа. Ехэнхинь энэмнай машина байха ёһотой. Механизм, машина, ганса автомобиль бэшэ, комбайнууд, тракторнууд, элдэб энгин техника үгы байха аргангүй мүнөө хүдөө ажахын. Тиихэдээ ганса газар элдэбэрилгэ или пастух хэрэгтэй бэшэ, ехэ һайн машина мэдэхэ зон хэрэгтэй болоно. Уже тракторнууд электронно управленитэй ябадаг болоһон. Би нэгэ хараа һэм, манай гүрэндэ бии гү, мэдэнэгүйб, нэгэ американска выставкада ямар техника бии бэ гэжэ харуулхадаа, ехэ гоёор харуулна һэм. Тракторист гэртээ һууна, тракторта полиин хуу уже хаана, ямар, хайшан гэжэ полиие ехээр, заримынь почва дорохонь, доро, үгы хадань намтараар, ямараар хахалхаб гэжэ тракторта задание, программа хээд, флешка. Тээ ошожо гэртээ гээд амаржа, унтажа байна гэнэ. Тиигээд тэрэ флешкэнь, программань дуухадань, тракторынь хүдэлхөө болёод байхадань, ерэжэ дахин ондоо поле дээрэ бадаад, шэнэ полидонь шэнэ программа. Ну, тиимэшүүгээр ойлгодог, ажаллана гэжэ ойлгооб. Вот тиимэ зондо хүдөө сагтамнай ехэ һургуули һайн, баһа энэ мэтэ юумэ мэдэхэ хүнүүд хэрэгтэй болоно бшуу даа. Түрүүн манай гүрэн һайн саашаа гээд мүнөө ябаһан шэги ябажа байгаа даа, тиимэ техника ерэхэ. Техника ерэхэдэнь, вот Украинада тиимэ ушар болоо гэжэ уншаам, трактор тиимэ ехэ современный американцууд үгы ха, американцууд украинцуудта ехэ, ну, ехэ нэгэ сагта туһалжа байгаа. Тиимэ трактор хэдэн тэндэнь тэрэнээ трактораа ябуулжа шадаха хүниинь үгы байшоо. Тухай хэрэгтэй. Вот, тиигээд тиимэ мүнөө электронно техника юумэ хэрэгтэй зон, баһа хүдөө ажахыдамнай хэрэгтэй болоно. Ну, удобрение гэжэ мэдэнэт, удобрение бидэ экологууд, конечно, баһа буруу гэжэ байгаад хэлэдэгбди, заримынь үлүү буруу хэрэглэхэдэ. Зүбөөр хэрэглэнгүй һайн ургамал абажа шадахагүйбди. Поэтому энэмнай химическая промышленность. Химигүүдэй хэһэн юм баһа хэрэгтэй болоно. Ядохимикат баһа химигүүд хэрэгтэй болоно. Хорол, ну, саранча, энэ тэрэ юм даа, элдэб энгин хэрэггүй юм бии болоходонь ядохимикат үгы байха. Ну, комбикорм хэрэгтэй. Комбикорм үгы тоже байха. Манай эндэ кукуруза тарихада, початогынь һайнаар гарадаггүй, үгэхэдөө подсолнечник гээд хэлэнэбди, наран сэсэг даа, тэндэ юуниинь үгы ха юм даа, как, ну, семечкэнүүдынь үгы ха юм даа. А зато тэдэнээшни комбикорма, силос болгоод эдеэлхэ. Ну, ехэнхинь һү, ехэ һүтэй байхын түлөө үхэртэ үгэхэ гэдэг. Тиимэ. Тосхонуудта байһан зон хартаабхаяа сэбэрлээд, тэрэ очистокоо тоже мал юумэндэ үгэхэ тиимэ. Тэрэ малда ганса үбһэ үгөөд хадатнай һүниинь бага байха юм. Так. Ну и вот сухалынь, центральный, всё-таки вот хүдөө ажахы болоно. Хүдөө ажахы гээшэмнай, ну, таряа ажал гэһэн түрүү. Булта бүхы растениеводство гээшэ таряан ажал гэжэ нэрлэдэг, и животноводство гэжэ мал ажал, понятно. Хоёр ехэ отрасль болоно. Тиигээшье хадаа үшөө хоёр тэрэ звено яһала хэрэгтэй болоно. Энээнгүй энэ хушаараа иигээд ябажа байгаа хадаа урагшаа ехээр тиимэ тэрэ түрүү гүрэнүүдые хүсэхэгүй байнабди. Тиигээд энэ бүхы хүдөө ажахын гээшэмнай хоёр хубилна. Товарный и потребительский гэдэг. Товарный гээшэмнай, потребительский гээшэмнай потребляет гэжэ үгэ, өөртөө эдихын түлөө. Вот манай хүдөө ажахы, манай Буряад Республикын олон зон мүнөө потребительскэ. Ганса иигээд бэеэрээ эдихэ, хартаабхаа тариха, малаа баряад, үүстэй байха гээд лэ. Үгы хадаа хүбүүдтээ, там, бүлэгүүд һуража байһан студенттэй эдеэхэб гэхэ гү, да? Ага. Вот. Или там урагтаа, өөрынгөө хүндэ үгэдэг. Тиигээд потребительскэ болоно, бэедээ сан. А, значит, товарный гээшэмнай товар худалдаха, да? Рынок дээрэ абаашажа худалдаха. Уже бизнес болоно. Вот бизнес байхын түлөө. Мүнөө манай республикада и бүхы гүрэндэмнайшье, энэ талаар манай Буряад Республика нэгэшье бүхы Россиин тоонуудһаа гэгдэдэггүй. Фермернүүд олон боложо байна. Ехэ олон. Мүнөө Улаан-Үдэ соо харахадатнай мясная лавка гээд худалдана, да? Или фермерская еда, деревенская еда гэжэ байгаа магазинууд. Вот энэ манай хүдөө ажахын зон энэ товарный продукцитай болоо. Ганса бэедээ баринагүй, олон болоо. Но товар худалдаад, мүнгэниинь бүри ехэ болоод, бүри олон мал абаха, үгы хадаа шэнэ техника хэрэглэжэ эхилхэ байна. Тиигээд манай хоть бидэ сельхозакадеми бэшэшье хадаа, манай университет дүүргэһэн зон заримань тоже фермер боложо шадаха. Мүнөө сагта шэнэ республикамнай хүтэлэгшэ, как, Цыденов Алексей Самбуевич, да? Алексей Самбуевич, вот энэ мэтэ иимэ залуу зон хэбты, энэ товарный продукци хэбты, агробизнесээр ажаллагты гэжэ ехэ хэлэжэ байна. Вот университедээ дүүргээд ажаллахада болохо, мүнөө ноябриин 23-да гээ гү, һая сүүлдэр болоо, ехэ круглый стол гээд хэхэ. Манай энэ хүдөө ажахы ямар байха ёһотой, ехэнхинь энэ мал ажал ямар байха ёһотой гэжэ. Хоёр ондоо байдаг. Юугээрээ ондоо гэжэ, но, үшөө нэгэ заа саг болоно бии даа. Так, вот, тиигээд энэ товарная продукция гээшэмнай, конечно, тэрэ экономически развитые страны. Вот. Тэрэ, например, нэгэ фермер 50-70 хүнтэй жэжэ болохо. 50-70 жэжэ. А манай хүбүүн зарим хүдөө ажахыда бэеэ ганса, өөрынгөө үхибүүдые тэжээнэ. Тиимэ гү? Юундэ тиимэ гэхэдэ, ну, һүүлдэ ещё харагдахабди, вот эндэ теплица харагдана, дахин зураг байха. А вот энэ развивающиеся страны гээшэмнай, энэмнай Африкада, Юго-Восточная Азида болоно, Азида зарим, ещё хаана болоно гээшэб. Так, вот, тэдэ хадаа юунэй, мелкотоварные. Вот, эдэтнай бэеэ тэжээжэ ябаха. Тэндэ 50-70 хүн бэеэ гээд лэ. Юундэб гэхэдэ, ямаршье техника үгы, вот, саха гээшэмнай буряадаар юун болоно даа. Вот, тиигээд гээд хуу гараараа. Хитадта революциин һая эхилжэ, ну, һүүлшын жэлнүүдһээ түрүүн, 15 жэл саана ошоходомни, зариманиинь тиимэ уһан соо ороод, иигээд хүдэлжэ байна. Рис. Ну, жэл бүри Хитадтнай урагшаа түргөөр ябана, техникэтэй болоно. Мүнөө иимэ зон Улаан-Баатар, юун, Пекинһээ холо бэшэ, иигээд иимэ поле хараа. Ну, мүнөө иимэ юумэ үгы боложо байгаа юм. Анза. А? Анза. Андаһан гү? Анзаһан. Аха. Ну, тиигээд, за. Ну, товарно продолжается саашань, юун гээшэнь, плантация, фермэнүүд хэжэ байха гээшэ. Наёмный рабочий юм. Ехэ баян фермернай гэртээ һуугаад, бэеэрээ ажаллахагүй, наёмный хүнүүд. Наёмный рабочий сила гээшэмнай, в общем-то, нормально. Бүхы бидэ даже багшанууд, можно сказать, наёмный. Манай гүрэн лекци уншахымнай, зарплата төлөөд, наёмный, наёмный. Манай гүрэндэ наёмный труд гээшэмнай ехэ дэн һайн үгэ бэшэ, юундэб гэхэдэ батрак гэжэ. 30-аад ондо колхозууд бии боложо байхада, хүн зоной өөрын фермэнүүд, өөрын мал юумэ үгы, колхоз, совхоз болоо ха юм даа. Тиихэ сагта батрак, батрактай хуу зардаг хуу, эксплуататор гээд, тэдэниие кулак гээд, ондоо гүрэнүүдтэ эльгээһэн гэжэ мэдэнэт 30-аад ондо. Но мүнөө манай сагта 200 год багаар харилсаа түрүүн гү, тэрэ бүхы кулак гэһэн зониие хуу бултадаа зэмгүй байгаа гэжэ саарһаа абаһан. Тэрэнэй тэрэ дедушкань гү, или эсэгэнь гү, тиимэ раскулачиванида ороод, манай Буряадһаа ехэ олон зониие Красноярска крайда эльгээһэн байгаа. Зариманиинь тэндэ үлэһэн, аша гушаншье байжа болохо, ерэдэг. И олон зон Магадан эльгээһэн байна. Гэдэргээ ерэһэн зон ехэ хомор. Вот. Ганса тэрэ буряадууд бэшэ, ородшье олон зон байгаа, семейскэ зон ехэ олон эльгээһэн байгаа. Тэрэмнай ехэ хүдөө ажахы гүрэнэй, республикаймнай хүдөө ажахы ехэ һалта болоһон байна. Тиихэдэ мүнөөшье, может быть, тэрэ мэтын болоо байхадань, мүнөө хэнһээшье баян гүрэн болоод ябажа байха байгаа. Так, вот, эндэ плужно-мотыжное земледелие. Тоже машина, юушье, трактор юумэгүй, плуг юумэгүй, энэ вот, энэ гараараа гээд хүдэлжэ. Но, вот, эндэ тоже морёо, морёо. Но энэ 100 жэл саана манай эндэ тиимэ байгаа гэжэ хэлэхэдэ болохо. Но мүнөөшье тиимэ али гүрэнүүд бии байна. И вот энэ бэлшэжэ ябана, пастух ябана. Но пастухнууд хэрэгтэй, вот, мүнөө гайхааб, түрүүн уншахадаа, пастух хэрэгтэй гээд лэ объявление ябадаг болоһон байна. Хүн зон, манай фермернүүд олон малтай болоод, бидэ бултын бэлшээхэ аргагүй. Пастух. Пастух гээшэмнай хүн бүхэн тоже боложо шадахагүй. Манай пастух болгоходонь, бидэшье тэрэ үхэрнай ногоо юумэ олоогүй, үхэжэ болохо, тиимэ гү, шанашье эдижэ болохо. Бэрхэ, ехэ пастухнууд ехэ хэрэгтэй. Вот мүнөө сагта вот хэрэгтэй боложо байна гэжэ шагнахадамни. Так, кочевое скотоводство гэнэ. Ну, пастбищное животноводство гээшэмнай, энэ баян гүрэнүүдтэ үхэрнүүдынь зайжа ябадаггүй. Нэгэ байһан газарта ото байха. Үнеэдынь һү хэдэг станок шэнги болоһон. Зайха ябахагүй, нэгэ юуниинь эдеэлээд, хэрэгтэй юумэ. Үнеэн бүхэндэ нэгэ манай Лев Николаевич Толстой гэжэ ехэ писатель, аша хүбүүниинь революциин сагта тэрэ зон нүгөө Италида ехэ һайн ферма гэжэ хараһан нэгэ кино. Тэрээн соонь тэрэнь үнеэдынь байна, ну, заримдаа морид тиигээд байдаг даа, стойло гээд лэ. Үнеэдынь байна, үнеэе эдеэлнэ. И тэрэ эдеэлһэн газартань иигээд бэшээтэй байна. Ямар үнеэн ямар эдеэндэ дуратай. Дуратай гээшэнь юун гэхэдэ, ямар эдеэ эдихэдэ ехээр һү үгэнэ гэжэ. Тиигээд мүнөө техника хуу бии, тиигээд тоолоод, мүнөөдэр тиимэ һү үгэбэ, тэрэ калори тэдэшни эдибэ гэжэ. Тиижэ меню хуу табяатай байжа байдаг. Дэншье онтохон шэнги бэшэ гэжэ би һананам, манай гүрэндэ тэрэмнай тоже ерэжэ байна. Тиимэ саг болохо байна. Но энэ заримдаа би студентнүүдһээ һурадаг байнаб. Хэнэй үнеэндэ һайн бэ гэжэ. Тэндэ наһаараа тэндэ байгаа, прибор юун шэнги, станок шэнги болоно, һү хэдэг станок. Һү хэжэ шаданагүй юм даа. Хайшан гээд хэжэ шадахаб? Ганса үнеэн хэжэ шадана. А һүндэ хүн бүхэн хуу дуратай, тиимэ гү? Вот. Тиимэ станок болоод байна. А манай эндэхи хони, үхэр. Вот. Ехэ тэрэ Печора, юун хэнтэн, Хоринск хум тоже. Ехэ селонууд малынь олон, тойроод аяар холо үхэрынь малгаарта ошожо, 3-4 километр саашаа ябана. Тиигээд гэдэргээ үдэшэ тугалдаад гэдэргээ ерэнэ юм. Тиихэдэ үдэр бүри хэды, 6-7 километр ябана. Тиимэ үнеэмнай һү үгэдэг бэшэ, спортсменка болоно гэжэ би хэлэхэб студентнүүдтэ. Һурадаг. Алиниинь, али үнеэндэнь һайн гэжэ һананаб. Тиимэ спортивна байха гү, али. наһаараа тэндэ хараад байхань гү гэжэ. Ну, вот, но экономика, бизнес гээшэмнай энэ ха юм даа. Тиимэ саг. Хоёр гүрэмнай иимэ ондоо байна. А кочевое скотоводство гээшэ тухай, конечно, олон юумэ, минии основном эрдэмэй үзэдэг юумэмни тэрэ, вот, тэрэ буряад зон ямар кочевой байгааб, мүнөө сагта ямар бэ гэжэ олон научна ажалнуудаа тэрээн тухай бэшэдэгб, тиигээд тэрээн тухай хэлэжэ эхилхэдээ ехэ удаан байха. Мүнөө тагтирханаар хэлэхэдэ, вот, 30-аад ондо тэрэ кулак, раскулачивание гэжэ боложо байхада, манай Буряадта буряадууд нүүдэг, буряадууд нүүдэг, буряадуудые нүүхээ болигты гэжэ. Ну, тэрэ сагта шанга саг, Сталин шанга боложо байгаа. Тиигээд лэ нүүхээ болиһон байна. Вот, 29 он болотор үшөө статистика бии, нүүжэ ябадаг зон байһан байна. Тиигээд тэрэ нүүдэг зониие нүүхээ болигты, вот, карта дээрэ нэгэ газар харуулаад, вот, тэндэ байгты гээд лэ байдаг болоходо, тэрэнээ юундэб даа, филиал гээд нэрлэдэг байгаа. Вот. Тиигээд мүнөө бидэ баһа география, геоурбанистика юумээр үзэдэгбди, ямар тосхонууд, зарим тосхонууд, отонууд, эгээ манай Бэшэрээ бэлэй, бүхы Советский Союз эгээ ута деревня гэжэ хэлэдэг байгаа. Нэгэ улица ута байдаг. А буряад байдаг газар харахадашни уһан шэнжэгүй, нэгэ таагүй ехэ сагта, тужашагүй, юуншьегүй сагта, юусэн иишэ тиишээ болоһон байдаг байгаа. Мүнөө һүүлшын жэлдэ нэгэ заа, может, ондоо боложо байна. Даже тэрэ хараад, ямар зон байдаг бэ гэжэ хараад мэдэхээр байдаг байна. Тиихэдэ юундэб гэхэдэ, ород зомнай огород, уһан хэрэгтэй. Тиихэдэ уһанай хажуугаар ходо байха. Буряад зон малаа баридаг байгаа ха юм даа. Но түрүүн тэрэ нүүжэ ябадаг байхадаа, зүб олон юм байжа болохош. Тэрээхүүр мүнөө заа эрдэмтэн үзэдэг болоһон, ехэ һонирхолтой юм байжа болохо, мүнөө фермер юм болоо байхада. Зарим нютагта гэдэргээ тэрэ нүүдэг газарта ошоһон зон бии. Нажаржан гээд, нажарта ябадаг, Закаменский район. Закаменский районмнай эгээ ехэ олон малтай. 100 малтай хүн, 100 гаран малтай зон ехэ олон болоһон байна. Нэгэ студент: «О, танай аяар 100 гаран малтай, о, тиимэ зон манда хэдышье бии, ямар селогой бэлэй даа, марташоод байна». Ну, тиишэ хэлэдэг. А монголнууднай мянгаад нэгэ юм, манда эндэ олон, һүүлшын жэлнүүдтэ монголнууд, үгы, тэрэшни, эсэгэшни баян гү гэжэ һурахадань, тээ, үгыл даа. Үгы, мал юм гү, малтай, хэды малтай? На, 100 гаран. 100 гаран малтай зон Монголдошье үгытэй. Мүнөө сагта. Вот, наадан дээрэ үгытэй зон олон. Тиихэдэ энэ бэшээр манай гүрэндэ бии, Монголдо тиигээд малынь олон болоод, бэшээрынь дутана. У них вот тиимэ проблема, диплом, диссертаци юумэ тэрээн тухай тэдэ үзэнэ. А манайхини мүнөө хэдышье бии газар, һайншье газарнууд бии. Хахалха газар хомор, а мал дэлгэрүүлхэ пастбище гээшэмнай яһала олон. Вот тиигээд энэ кочевое скотоводство гээшэмнай буряадуудай үгы болоһон байгаа 30-аад ондо, а монголшууд мүнөөшье 2 жэл. Заримдаа бүри урдань дүрбэ нүүдэг байгаа. Нажаржан, Үбэлжөөн, Намаржан, Хабаржан гэдэг нүүдэг байгаа. Тэрэ мэтэ и тэрэ карта гээшэ хадаа хаана хэн нүүнэб гээд хуу мэдэгдэдэг байгаа. Хаана, ямар саг, хэзээ малаараа хаашаа ошохоб гэжэ. Бидэ тиижэ нүүжэ шадахагүй байнабди. Тэдэшни ехэ һайнаар моһоёо мэдэнэ. Тэрэ мэтэ иимэ, манай советскэ сагһаа үшөө тэрэ ехээр һургуулидашье, хаанашье һурахадаа ехээр тэрээн тухай хэлэдэггүй. Сельхозакадемия, может быть, үзэдэг юм аа гэжэ һанадаг. Би как географ хадаа тэрэ ямар хажуугаар хаагуур юундэ ябахаб гэжэ хараад, ну, грант юумэ бэшэжэ үзэһэм, грант юумэ мүнгэгүйгөөр бидэ багшанууд тиижэ ябаха, ехээр исследование хэжэ ябаха аргамнай үгы байдаг. Собирательство гээшэмнай ехэ нэрэтэй баһа нэгэ саг. Һананам, тэрэ манай сагта юу гэжэ зугаа боложо байгаа ха юм даа. Потом, Захааминай зон тэндэ манда юун хэрэггүй гээд лэ яагаа. Хуу собирательство заниматься болодог. Тиигэжэ серьёзный документ уншаһан. Тиигээд нэгэ хүн хэлээ. Закаменскэ тэрэ город юумэтэй, бидэ собирательством занимаемся гэжэ бэшэхэдэ, тиихэдэ 100 жэл саана байгаа. Тиигээд нэгэ студент намда хэлэнэ, тиимэ яһала орех суглуулаад, автомобиль абадаг, гурба квартира абадаг гэнэ. тэндэ орёохо. Вот тэрэтнай вот собирательство. Ну, охота. Ну, мүнөө номууд соо уншахадатнай, тэрэтнай хууданай, урданай, гэгдэнги зон тэрээхүүр яадаг гээшэ. Тэрэ мэтээр ябадаг. Ехэ һургуули юумэтэй зон тэрэ мэтээр мүнгэ олохошьегүй. Но олодог. Закаменскэдэ орёохо элбэг байдаг, видимо. Ну, энэ вот энэ развитых стран, вот энэ техника, ещё энэ манай Беларусь шэнги байна. Хоёрдохинь тэрэ теплица би Южная Кореяда хараһам, хүн зоншье харагданагүй. Хуу юунүүд, трубанууд, вентильнүүд, энэ телевидениеэрээ хаана харана. Нэгэ залуу хүн һуугаад, тэрэ хуу хүдэлжэ байна гү, һайнаар гээд, эндэ гээд хараад, тиишэнь ябаа һэмди. Но ехэ тиигээд экологическэ сэбэр гэжэ манда тэрэниие харуулаа һэн даа. Хаана тэрэ юун, муу баруун юумэ ородоггүй гээд, манай продукцимнай ехэ сэбэр гэжэ харуулаа һэн. Так. Ну, тоже, видимо, высокоинтенсивно. Это Южноафриканской Республики, даже вот им тоже развитая страна гэжэ мэдэнэт, наверное. Ехэнхинь баян гүрэнүүд пшеница, зерновое хозяйство и үхэрынь молочное, мясо-молочное, үгы хадаа молочное байдаг. Тиихэдэ лэ вот молочное животноводство гэнэ тэрэ гүрэнүүдтэ. Ну, энээниие иигээд харуулааб. Может, мэдэхэ зон байжа болохо. Вот хэдышье юм гэхэдэ, ехэнхинь 40 000, 30 000-шье литр жэлдэ үгэдэг үнеэд байдаг байна. Вот энэ развитый гүрэнүүдтэ. Дээрэнь харахадамнай, манай дунда Россида хэдышье һайн хадаа, ну, где-то 13, 15 литр. Ну, вот Ленинградская область, Карелия юумэндэмнай тэрэ Балтийска далайһаа хажууда, тиимэ климаттай газарта иимэ ехэ. А Саха, Якут 9 литр. Манай Буряадта хэды бэ? Үнеэнһээтнай хэды литр гарадаг бэ нэгэ үнеэнһээ? Ну, бүришье муу байна. Но отчёт статданна харахада, 10 гаран зарим мүнгэ газарта гэжэ бэшэнэ. Тиимэ, тиихэдэ юун тухай болоно бэшэнэб гэхэдэ, хэлэхэ намайб гэхэдэ, юун гээшэмнай, тиимэ газарынь манай муугаар үнеэдээ тэжээнэ бэшэбди, буруу тэндэ һаана бэшэбди, хуу географи дайгааль. Вот, тэрэ Европын, Америкын зарим сагынь ехэ һайнаар иимэ үхэр барихада һайн. Тиигээд тэдэнээ эдеэлнэ, хартаабхаар, силосээр һайнаар вот эдеэлнэ. Манай эндэ уһа дутуу, сухостепной зона гээд хэлэдэгбди, ходо дутаха. Тиихэдэ хайшан шэгээд манай яагаад ехэ үнеэн, үнеэднай һү гарахагүй. Вот энэ симментальска үнеэн гээд ехэнхинь манай дуулаһан байгаат, симментальска үнеэдые. Тэрэ опять где-то 100 жэлэй саана, ну, баһа революциин һүүлдэ 20-ёод онһоо, зариманиинь бүри 17-һоошье түрүүн асаржа эхилһэн байна. Симментал үнеэн вот энэ Европодо иимэ ехэ һү үгэдэг байгаа. Манай эндэ ерээд, түрүүшын жэлдэ үгөөд, саашань тугал юумэн уже манай географида таараад, багаар үгэдэг болоо. Мүнөө симментал үнеэн, үнеэднай ехэнхидээ симментал. Симментал үнеэднай тиихэдэ, но түрүүн хэлэхэ байна, буряад-монгол зон баһа мяха һүтэй эдеэ эдидэг гэжэ. Эдеэ, һүтэй һү хаанаһаа абааб гэхэдэ, буряад үхэр гэжэ байгаа. Буряад үхэр гээшэмнай мүнөө үгы болоо гэжэ хэлэдэг байгаа. Мүнөө һүүлшын жэлдэ тэрэ буряад малаа гэдэргэнь бии болгоё гэжэ. Үхэрөө, хондоо, мянгаад жэлнүүд, даже мянгаад жэлнүүд соо энэ манай буряадуудай юунэйшни, как предки, да? Да. Тиимэ мал хони таарһан манай газарта бии болоһон байгаа. Тиигээд ехэ энэ һү үгэдэггүй байна гээд, буряад үнеэн һү багаар үгэнэ лэ, зэбтэй болоо гээд би хэлэдэг. Тэдэниие тиигээд хуу байн байн үгы болоо, хуу симментал болоо юм. Но буряад хүншни һүниинь зато юм багашье хадаа ехэ жирнэ, жирнэ, үдхэн, тиигээд лэ тоһо юумэ гаргахада ехэ һайн байгаа. Тиигээд 60-аад, 70-аад онһоо манай гүрэндэ Камишин профессор, сельхозакадемидэ хүдэлөөд, Якутскда хүдэлһэн, Якут мал юумэ хараад, ерээд манай гүрэндэ ажахы. Тэрэ урданай мал бодхоо гэжэ. Урданай мал ехэ һайн байһан байна гэжэ. Тиигээд пока ажал Москва юумэ бэшэ, һүүлдэнь тэрэнэй һурагшанууд. Вот манай академик Арнольд Кириллович Толоохонов, вот географ, Панишин, иигээд лэ эрдэмтэн баһа тиимэ үзэхэтэй. Би тэдэнэй баһа хойноһоо тэдэнэй түлөө, тэдэнэй ажал саашань хажуудань нүгөө хэжэл ябанам гэжэ һанадаг. Тэрэ, тиигээд жэл бүри мүнөөшье яһала олон болоно. Тиигээд ехэ суутай Лхасаранов, Лхасаранов. Как? Болот Батсуевич. Болот Батсуевич. Батсуевич. Батсуевич гээд, Болот Батсуевич. Вот, тэрэ хүн амарангүй. Бидэ саарһа юумэ бэшэнэбди даа. А энэ хүн хүлөөрөө хүдэлдэг, кандидат биологических наук, манай защищаться болоһон, Хэжэнгын аймагта байдаг, фермер болоһон. Тиигээд тэрэ мүнөө болошоод ходо хүндэ бэшэ, тэрэнээ ябая, хэлэхэтэй, тээ, выгодно, прибыльно бизнес хэхэдэ һайн гэжэ байгаад. Мүнөө һүүлшын жэлдэ буряад хони үхэр үгы болоо гэжэ һанаа, тэрэ Хүбсэгэл нуурай хажууда, Монголдо олошоод, мүнгөөрөө хүнүүдһээ суглуулаа, Москваһаа саарһа бэдэрээ ябаа. Тиигээд хэды мал асараад, Кяхтинская аймагта ветеринарнууд юумэ шалгажа байна, саашаа бии болохо юм. Харахада заахан үгы. Мүнөөдэрнай Поселье посёлок, Поселье гэжэ посёлокто тэрэ нэгэ ехэ бизнес центр бии боложо байна. Тэндэ тэрэ хуу манай эндэ ямар буряадта малшууд бии бэжэ, 10-һаа, 12-һоо эхилжэ харуулха. Һонирхон хүн тэрэ Поселье гэжэ остановкада ошоод, тэрэ ямар мал бии бэжэ, 16 хэды хозяйство асараа байна. Би занятитай, минии 5-да болотор занятитай ерэхэдэм, уже малаа хуу тараашууд байха, наверное. Вот. Тэрэ мэтэ юм, энэ һүүлшын, ну, 5 жэл саана оюутанда хэлэхэдэмни, ну, онтохо хөөрэһэн шэнгеэр намайе зарим һанадаг байжа болоо. Мүнөө тэрэ мэтэ юм бии боложо байна. Бизнесшье боложо байна. Иимэ үхэр малнайшье ерэжэ байна. Шэнэ хүтэлбэрилэгшэмнай энэ ажал ехэл ябуулха юутэй хаш, түсэбтэй хаш, шагнахада. Так, до скольки мы завершаем? Ага. Ну, тогда тэрэнээ хараад. Но би энэ хэр удаанай энэ асуудал хардаг хадаа юушье хэдышье хэлэжэ болохоб. Но энэ газар тухай. Вот энэ бүхы дэлхэйн 57 газарынь распахана. 13-ниинь бэлшээр болодог. Манай Россида и Бурятида 10 процентнай хахалагдаһан газар. Ехэнхинь манда пастбище байдаг. Ну вот. Мүнөө сагта тиигээд ехэ шанартай экологическэ сэбэр эдеэ хоол гээшэ манай ехэ, вот Южная Кореяда харахадамни ехэл ажал хэдэг байна. Тиигээд магазинууд нээгдэдэг байна. Үгытэй хадаа миин хоолтой магазинда ошохо. Мүнгэ дутаа хадаа, мүнгөөр дутаагүй хадаа, вот энэ ондоо магазин, экологически чистый продукция. Даже мыло, паста юумэн манай гостиница соо хуу ногоон үнгэтэй, тиигээд хуу экологически сэбэр гэжэ байжа. Так, би тиигээд һүүлшын энэ мэдүүлэл Буряад Республикын хүдөө ажахы ехэ шухала гэжэ мүнөөдэр ойлгоо гэжэ, зариманиинь наашаа хадаа ойлгоо гэжэ ехэ найданаб. Тиигээд энэ мал урданһаа, гурбан, би тоолоһон, хэды мянган жэл саана манай эндэ буряадууд мал баридаг байгаа гэхэдэмни, но 2000, 3000 саана вот энэ өөрынгөө породнууд бии болгоһон байгаа. Тиигээд бидэ нэгэ 30-аад жэлһээ эхилээд, нэгэ 60-аад жэл соо тэрэнээ почти үгы болгожо байтарнь, энэ малнай бии боложо байна. 50-аад, 60-аад жэл соо бидэ, но, минии эсэгэ хэлэхэдэ, дайнай урда ябахадамни, УССР, Улаан-Үдын хүн зон ехэнхинь буряадаар зугаалаад, ородуудшье буряад хэлэ мэдэдэг гэгшэ һэн. Мүнөө болоходо гээд, буряадууд һуугаад хахадымнай ойлгохоо болёод байнабди. Малаа эргэһэн шэнги хэлэ үгы болоһон түн. Тиихэдээ энэ манай факультет иимэ ажал хэнэ. За, һайн даа.